zamanirata muri wewe narusukingo wa mbere isoko nziza muri wewe narusukingo gitandara zamanirata muri wewe niho nubakiye wa mbere isoko nziza muri wewe naronse ubugingo iyo ngutabaje uri hafi yanje igihe c'umwiza wewe umbera umuco iyo ngutabaje uri hafi yanje mu gihe c'umwiza wewe umbera umuco iyo ngutabaje uri hafi yanje mu gihe c'umwiza wewe umbera umuco gitandara zamanirata muri wewe niho nubakiye wa mbere isoko nziza muri wewe naronse ubugingo iyo ngutabaje uri hafi yanje mu gihe c'umwiza wewe umbera umuco iyo ngutabaje uri hafi yanje mu gihe c'umwiza wewe umbera umuco nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Unasema nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele.
imitwaro ibicumuro byanje akabyikorera yanja kayikorera yamfiriye ngo nkube kw'ibyaha urashobora kubyatura ati iyo nibutse ko Mana watanze wemeye utanga umwana wawe wawukunda wawe imitwaro yarabyukonsa yaremeye aramvira yamfiriye ngo nkugwe subira muti iyo nibutse gerageza kwiyumvira urwo rukundo gerageza kwiyumvira urwo rukundo Imana yagukunze umwana wawe ku musaraba imitwaro yanje ntacyo narindi ariko yaramfiriye Mana Mwami Mana ndakuririmbira uri inkuru uzokwama uri inkuru Mwami Mana turavuga ngo uri inkuru Mwami turavuga ngo urahambaye turavuga ngo uragororotse turavuga ngo uri uwera ngo uriya uri inkuru Mwami Mana ashobora kuba turi amajambo ati Mwami uri inkuru muri ndiho wibutsa aho yagukuye uri ugaragaje kwiyumvira ukuntu yagufiriye Mwami Mana uyu mugoroba turavuze ngo uri inkuru Mwami turavuze ngo uri inkuru turavuze ngo uri inkuru uri inkuru
Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata siku ya leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Milele habadiliki. Yeye ni yule. Mungu ni yule yule. Jana hata leo. Milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Amini neno lake alilosema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule jana hata leo. Mungu wetu ni yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Milele habadiliki. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Jana hata leo habadiliki. Amini neno lake alilosema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule jana hata leo. Mungu wetu ni yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule. Ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Oh, haleluya. Data, turagushimye kuri uyu mugoroba. Turagushimira yuko uri Imana nziza, uri Imana idahinduka, uri Imana isezeranya kandi igasohoza, uri Imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze. Turaguhaye icyubahiro, Mana ya Isirayeli. Turagushyize hejuru. Turagushimira umwanya wo kuramya no guhimbaza ubwoko bwawe twari turimo. Turagushimira uyu mugoroba w'umugisha, w'icyubahiro, w'ubwiza bwawe, wo gukomera kwawe, wo gukora kwawe,
wo gukiza, uyu mugoroba wo kubohora, uyu mugoroba wo guhumuriza imitima y'ubwoko bwawe, uyu mugoroba wo gukora imirimo n'ibitangaza, uyu mugoroba wo kwerekana ubwiza bwe n'icyubahiro cyawe. Umugisha abaririmbyi, umugisha abo twabanye nabo mwami kandi tukiri kumwe nabo, data badukurikiye kuri Instagram, badukurikiye kuri YouTube, kuri uyu mugoroba turi kumwe nabo kugira ngo turamye, duhimbaze ndetse dusenge kandi twumve ijambo ryawe. Umugisha abacuranzi, umugisha bari ku buhanga bw'ibyuma, umugisha buri umwe wese mwami turi kumwe muri uyu mwanya, izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru. Urakoze mwami, ni mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. Haleluya. Turashima Imana, abaririmbyi bacu, Imana ibaha umugisha, mwakoze cyane kuba muri uyu mwanya mwiza kandi murakoze kutuzamura no kutugeza mu kubaho kw'Imana. Tujye kuganira ijambo rigufi cyane riri mu gitabo cya Nahumu igice cya 2 umurongo wa mbere. Ni ijambo rigufiya, ntago turi buze gufata umwanya muremure. Reka turise mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana avuga ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe. Haleluya. Ngo ijambo ry'Imana avuze ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza. Haleluya. Akavuga iby'amahoro, akamamaza inkuru z'amahoro. Ngo yewe Yuda we, komeza ibirori byawe byera. Haleluya. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi Imana irimo kuvugana natwe, abarahangaha muri kino cyumba, abadukurikiye kuri Instagram, abo turi kumwe nabo kuri YouTube muri kano kanya, aho muherereye mu bihugu byose bitandukanye ku migabane y'isi, aho muri abakunda Imana mwese ndetse n'abandi mwese mudukurikira, mudukunda, mubana natwe mu ijambo ry'Imana rya buri munsi no kuramya Imana no guhimbaza Imana. Uyu mugoroba ijambo ryiza rimanutse ku buzima bwawe, inkuru nziza ije ku buzima bwawe ikubwira ngo komeza ibirori byawe. Haleluya. Iri jambo kuvuga ngo komeza ribwirwa umuntu wari umaze guparika, umuntu wari umaze guhagarara. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo komeza ibirori byawe, higura imihigo yawe, komeza ibirori byawe byera, yewe Yuda we. Haleluya. Ngo kuko umunyakibi yatsembweho atazongera kunyura iwawe. Uyu mugoroba hari umunyakibi watsembweho mu buzima bwawe. Wowe unkurikiye, wowe turi kumwe ahangaha, nagira ngo nkubwire ngo hari umunyakibi watsembweho mu buzima bwawe. Iyi niyo nkuru nziza nkuzaniye kuri uyu mugoroba. Hari ibintu Imana yamaze gutsembaho, hari ibintu Imana yamaze gukuraho. Imana yamaze gukuraho ya madeni akuraje inshinga. Imana yamaze gukuraho ya ndwara yatuma udasinzira. Imana yamaze gukuraho wa mubabaro wari uri mu buzima bwawe. Imana yamaze gukuraho ka gahinda, kwa kwiheba byari bitumye udakomeza ibirori, byari bitumye utanezerwa. Umunezero wawe wari wamaze kwibwa no kujyanwa, ntabwo wari ukishimye. Hari ikintu cyari kiguteye agahinda, hari ikintu cyari kiguteye umubabaro, hari ikintu cyari gitumye utakinezerewe. Wari usigaye ujya mu gitanda gusinzira bikanga, wari usigaye ugenda mu nzira wivugana, inshuti zose zari zakuvuyeho, abavandimwe bari bagusize, haleluya, abakugiriraga neza ntibari bakiri kumwe nawe, bari bamaze kuguta. Ariko ijambo ry'Imana avuze ngo inkuru nziza, ibirenge byuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yewe Yuda we, komeza ibirori byawe. Warimo kwibaza ngo ese ubuzima bwanjye buzabaho gute? Ni gute nzashobora gukomeza kwishyura inzu? Ni gute nzashobora gukomeza kurya? Ni gute nzashobora gukomeza kwishyura amadeni? Nzabishobora gute? Bizagenda gute? Ariko ijambo ry'Imana nakubwiye ngo hari inkuru nziza hejuru y'ubuzima bwawe, hari inkuru nziza mu mibereho yawe, hari inkuru nziza ku rushako rwawe, hari inkuru nziza ku rubyaro rwawe. Byinshi byarangiritse, byinshi byarahagaze, byinshi wagerageje byarapfuye. Watanze amafaranga menshi ngo ushake visa, apfa ubusa, arangirika. Wakoze
wakoze byinshi kugira ngo urebe ko wakwimuka aho ukajya gutura ahandi, ariko byose biranga. Wagerageje ibishoboka byose ngo urebe ko wabona akazi, ariko birananirana. Umaze imyaka myinshi, ariko nagira ngo nkubwire ngo hari inkuru nziza, kuko uyu mwaka wa 2022 ni umwaka wo kugarurirwa ibyanyazwe. Niryo jambo Imana yaduhaye, niryo jambo tugenderamo, niryo jambo duhagazemo, kugarurirwa ibyanyazwe. Wowe musore mo kunkurikira muri kano kanya, wararambagije barakubenga, abo wagerageje gutereta bose baguteye ishoti, kuko wabonaga yuko mudakwiranye, ntabwo uri mu rwego rwabo. Waragerageje uko bishoboka kose, ugerageza gutanga ibiguzi byinshi kugira ngo urebe ko wakundwa, ariko biranga. Igikundiro cyawe umwanzi yarakinyaze, ijambo ryawe rifite agaciro umwanzi yararitwaye. Bibaho uri umuhungu. Abantu benshi bazinga abakobwa no babengwa. Abahungu uratereta, uwa mbere akakubenga, uwa kabiri akakubenga, uwa gatatu akakubenga, uwa kane akakubenga, no wibwiraga ko atakubenga akakubenga. Kubera iki? Kwemerwa kwawe byaranyazwe, kwemerwa kwawe byarajyanwe. Hari abantu bameze gutya, ukundana n'umuntu ukimubwira brother and sister, musohokana musangira, it's okay, mukamuri inshuti, ariko wagera igihe cyo kuvuga ijambo ukanyata kubwira ngo yananize kuri brother. Rwose ibyo ngibyo byo guteretana n'ibindi ubishyize ku ruhande, just nakufataga nk'umuntu dusengana, nk'umuntu turirimbana, nk'umuntu dukorana umurimo w'Imana, nk'umuturanyi, nk'umuntu nagisha inama cyangwa se nakwiyambaza cyangwa se nawe yanyiyambaza. Ariko ibyo byose byo guteretana no gushakana, oya pe, ntago byari birimo. Agahita gukatira, ukajya kuwa kabiri, ugahinga amezi 2 n'agashira, ukamusaba rendezvous, duhurire aha nawe ukihagararaho, ugafata uduhumbi twawe senkani, ukajya kuri hoteli nziza, ukamusohokana mukicara mukarya mukanywa. Warangiza ati bigeraho hari ikintu nashaka kukubwira. Ati mbwira, ni igiki kunteye ubwoba? Ati bugi iminsi tumaranye rero naragukunze. Ati nange ndagukunda ariko like brother. Nta bindi ni ibyo ngibyo. Ati oya rwose gena gufataga nk'umuntu gufite umushinga projet ibi nibi. Ati oya rwose pe, ibyo ngibyo ihangane twigumanire brother and sister, ntago nigeze mufata nk'umuntu twabana niyo minsi. Kubera iki? Igikundiro cyawe cyaranyazwe. Ariko umugore w'ijambo riravuze ngo amaguru yuzanye inkuru nziza. Nkuzaniye inkuru nziza ikubwira ngo birarangiye. Haleluya. Kuko ijambo rivuze ngo umunyakibi ntazongera kunyura iwawe. Wa murozi watwaye, wagukuyeho umunezero, wagukuyeho ibyishimo, wagukuyeho igikundiro, wagukuyeho ubwiza, ntazongera kunyura iwawe. Wa muturanyi wafashe ibyawe akabifunga, wafashe ibyo akabihagarika, ijambo ravuze ngo ntazongera kunyura iwawe. Higura imihigo yewe Yuda we. Haleluya. Higura imihigo. Iyi ni inkuru nziza nkuzaniye umugoroba. Nkuzaniye inkuru nziza ikubwira ngo umunyakibi ntazongera kunyura iwawe. Komeza ibirori byawe. Ubu noneho wajya kurambagiza bikemera. Haleluya. Kuko ibyanyazwe byagarukanywe. Nawe wa mukobwa we, kabana n'umuhungu rimwe kabiri gatatu akubwira I love you chérie, je t'aime, bya bindi byose. Amezi 2 agashira na 5, umwaka ugashira, imyaka 2, warishyize mu yungu niwe mugabo wanjye. Ubona neza yuko by'ukuri ubana n'udufoto tw'umupresent inshuti, ukubaje ati biti, ati hari umuntu turi kumwe. Nyuma y'imyaka 2-3 wajya kubona ka invitation gasohotse, nyirarukundo na kanaka bagiye gukora mariage. Ukajya mu gitanda ukarwara ukwezi kose udasohoka. Kubera iki? Waruzi ngo uriya muri kumwe. Undaraje mwari mumaranye imyaka 3, undaraje bamenyanye mu mezi 2 yonyine gusa, bahise bakora ubukwe. Ugasanga koza ubukwe n'umuntu bamenyanye mu kwezi kumwe, we mumaranye imyaka 3, 4, 5, bikarangira nta kintu kimwe kivuyemo. Kubera iki? Waranyazwe, ubukwe bwarajyanywe. Ariko hari inkuru nziza. Higura imihigo yawe. Haleluya. Higura imihigo yawe, kuko umunyakibi atazongera kunyura iwawe. Higura imihigo yawe yewe Yuda. Ahari Yuda uhakira izina ryawe y'umugoroba. Tugiye gusenga Imana. Nakubwiye ngo ntago nafite amagambo menshi yo kukubwira, ijambo rya rimwe gusa. Inkuru nziza. Ibirenge bizanye inkuru nziza.
ku buzima bwawe, inkuru nziza mu rushako rwawe, inkuru nziza mu rubyaro rwawe, inkuru nziza ku magara yawe, inkuru nziza. Haleluya. Wa mwuka, ya mahembe bari baricaje ku mugongo wawe utakibasha kunyeganyega, uhinamiranye, ijambo rirakubwira ngo hari inkuru nziza, urakiza uyu mugoroba mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ni inkuru nziza ivuye ku Uwiteka, ntabwo ari inkuru nziza ivuye kwa anti, ivuye kwa onkre, ivuye kwa ni inkuru nziza ivuye ku Uwiteka. Uwo mugongo urakize, ayo maguru yawe arakize, haracyari ibyiringiro hejuru y'ubuzima bwawe. Higura imihigo yewe Yuda we, komeza ibirori byawe uyu mugoroba, komeza ibirori byawe, haracyari ibyiringiro, komeza ibirori byawe kuko inkuru nziza itashye iwawe. Iri jambo rifate nk'ubuhanuzi, urifate nk'iryawe, uhagarara uvuge ngo umunyakibi ntazongera kunyura iwanjye, ibirenge by'umunyakibi ntibizongera gukandagira mu rugabano rwanjye. Haleluya. Ubyature, ubihagararemo kandi ubyizere. Babandi barara baguhingisha mu ijoro ntibazongera kunyura iwawe, babandi barara bakwirukansa mu ijoro ntibazongera kunyura iwawe, bya bindi ya myuka y'inyatiza gutwara ibyawe ntizongera kunyura iwawe. Higura imihigo yawe yewe Yuda we, umunyakibi yatsembweho, si no kutanyura iwawe gusa, ahubwo yatsembweho. Reka dusengane Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, ndasenga ubwoko bwawe mwami budukurikiye muri kano kanya, ndasenga abana bawe turi kumwe hano, ndasenga abazakurikirana buno butumwa igihe icyo ari cyo cyose, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rifite imbaraga. Data, ndasenze ngo inkuru nziza itahe iwawe, inkuru y'umunezero, inkuru y'uko batwite, inkuru y'uko bagiye kubyara, inkuru y'uko viza zabonetse, inkuru y'uko babonye aho kuba, inkuru y'uko bavuye mu bukode, inkuru y'uko babonye ibyo kurya, inkuru y'uko babonye abaterankunga, inkuru y'uko babonye bo kubashyigikira, inkuru y'uko akazi kabonetse, inkuru y'uko mariage yabonetse, inkuru y'uko umufiance yabonetse, inkuru y'uko imanza baburanaga bazitsinze. Inkuru nziza ije mu buzima bw'abana bawe. Dekura inkuru nziza mu matwi y'abana bawe. Ntibibe mwami ibyo kugarukira ahangaha gusa, ahubwo reka mwami uko ukwezi kwa kabiri mbere yuko kurangira, abantu bose bakurikiranye rino jambo babona inkuru nziza mu kazi ya promosiyo, inkuru nziza yuko abashomeri babonye akazi, inkuru nziza yuko bitashobokaga bishobotse, ibirenge byuzanye inkuru nziza. Akamamaza ibyamahoro, reka amahoro asakare mu buzima bw'abana bawe, reka gukora kwa gusakara mu buzima bw'abana bawe. Bumvise inkuru z'incamugongo, bumvise abaganga baha inkuru babwira ngo munda harimo ibibyimba, bumvise abaganga baha inkuru ngo ntago muzabyara, bumvise abaganga baha inkuru ngo mufite kanseri mu mibiri, bumvise abacamanza baha inkuru z'incamugongo ngo mwatsinzwe, bumvise abaturanyi baha inkuru ngo ahantu muri hagiye kugurishwa, bumvise abaganga baha inkuru ngo imibiri yanyu irimo HIV, bumvise abantu bavuga ngo ntimukwiriye ibi, bumvise n'ababwira ngo ni babi, bumvise n'ababwira ngo nta kintu cyiza babona mu buzima bwabo. Ariko muri kano kanya ndasenze bacira inkuru nziza, bacira inkuru y'ihumure, bacira inkuru ihumuriza imitima yabo, ibabwira ngo Uwiteka ari ku ngoma, ibabwira ngo Imana y'Isirayeli irabibutse, ibabwira ngo uyu munsi wa none amahoro arabonetse, ibabwira ngo umunyakibi ntazongera gukandagira mu buzima bwabo. Inkuru z'incamugongo zarabaye, babwirwa ngo bananiwe, babwirwa ngo amashuri yahagaze, babwirwa ngo batekere duhunge, babwirwa ngo akazi kararangiye, babwirwa ngo umushahara wanyu tuzawukata, babwirwa ngo nta kontara mu gihawe. Izo nkuru zose zaraje zibaca umugongo, ariko muri kano kanya ndasenze inkuru y'ihumure iteye mu buzima bw'abana bawe, abo turi kumwe muri kino cyumba, abana bawe mwami turi kumwe muri uyu murimo, abakunda Imana badukurikiye hirya no hino ku isi, ubwoko bwawe mwami budukurikira ijoro n'amanywa, turasenze mu izina rya Yesu Kristo kubw'icyubahiro cyawe, inkuru nziza isakare mu mitima y'abana bawe, isakare mu matwi y'abana bawe, ukora igitangazo uyu mugoroba kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Umugisha ubwoko bwawe, umugisha abari bari kumwe natwe, umugisha abari badukurikiye, umugisha abana bose babaye imbere uyu munsi, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane, umugoroba mwiza, bye bye, ciao.
ciao.